nimba ushaka success kuri iyi si, nimba ushaka kugubwa neza kaze muri Zion, uzahaga umubiri kandi uhage n'impwemu. Icyambere nkunda kuririmba kandi ndagerageza nubwo imyaka ari myinshi, ndanyuzwe kuko ngufite ndamahoro, ndashima cyane ko yanguye akanshigikira. Icyo ni ikintu kimwe cy'agaciro umwana w'umwigeme wo muri korale atizwa kwirabira ko akavuga ati jewe uko biri kose nsa na Kristo, kandi ishusho y'ukusa na Kristo ni ishusho ritandukanye cyane n'umukobwa aba kiri hanze. Hanyuma ku basore nabo bakiri hanze, ndabaramukije bakunzi ba Miro TV 257, nongera ndabifuriza umunsi mwiza wa gatanu. Ndabibutse ko ari Ani 257 muri ko murakuri ariko arabashikiza ibiganiro bitandukanye. Kumbura no munsi twagendeye ku ishengero riri mu Ngagara, musanzwe muzi ku izina rya Zion Temple Celebration Center. Kumbure muraza kwahamenyera byinshi cyane biciye mu barongozi turi kumwe ngaha. Reka nongere ngigwa ko ndabaramutsa, ni abahoro neza. amahoro cyane. Ndi kumwe n'umurongozi, nkaba ndi kumwe na Mama Bishop wa Eglise Zion Temple Celebration Center. Kumbure murababona, muraza kumva byinshi, hariho byinshi byakorewe, muraza kubimenya biciye muri bo babyivugiye. Ndakuramutse Mama Bishop. Muraho neza. Ego, ndayagewe cyane kubana namwe. Nanjye ndaryohewe kubana nawe. Ni ibintu biryoshye cyane. Uno munsi hari igikorane mwateguye, kumbure kuri afishe handitse ko salon d'adoration. Ntihenze niko byanditswe. Kumbure mwebwe nimwe mufise byinshi gituma mwashimye ko iki gikorane kiba, mufise ni impamvu byatumye ko mushaka ko kibera ngaho iwanyu. Kumbure mwotahuza abeko badukurikirana impamvu mwatumye mutegura kino gikorane. Murakoze cyane kudubaza icyo kibazo, ni cyiza cyane kuko nta bantu bakora igikorwa badafite impamvu. Gufata umwanya wo kuramya no guhimbaza ni kimwe mu nshingano z'itorero ryacu rya Zion, ni kimwe mu nkingi zitatu zigize iri shengero cyangwa se ministère de la parole authentique. Icyambere ni ukuramya Imana amasaha 28, icya kabiri ni amasengesho y'amasaha 28, icya gatatu ni ukwigisha ijambo ry'Imana y'ukuri. Ubwo rero iki ni kimwe mu nkingi muri zo zitatu, niyo mpamvu buri gihe muzumva dufite amasaha 12, dufite amasaha 3, dufite salon d'adoration, nuko ari kimwe mu nkingi z'ishengero ryacu, mu nkingi zitatu tugenderaho mu ishengero ryacu rya Zion Temple. Urumva ko abisigura neza cyane, ariko nongera ndababaza akandi kabazo, niyo rya mbere muteguye kino gikorane? Oya, buri kwezi turagikora. Kumbure muzogerageza muza murabitumenyesha kugira n'abandi bagerageze kubibona, bagerageza no kuza kubagendera batahure byinshi biciye mu ijambo ry'Imana. Nongera ndababaza, twebwe TV iwacu ni Miro TV 257, mva ni kirore umuntu yirabamo. Kubwiwanyu ni kiye kirore mufitiye novuga abanyeshengero canke abaza gusengera ngaho iwanyu, ni kihe kintu mwifuza kuzoshika ko biciye mu bikorane muko murategura? Ibikorane tuba dutegura byo kuramya no guhimbaza, mu by'ukuri mu byo kuramya no guhimbaza ni ukumanura presence y'Imana. Iyo wumvise bavuga ngo ishengero Zion, bavuga ngo ni ubuturo bw'Imana, aho Imana iba. Aho rero mu buturo bw'Imana hari mu ihema rya Dawidi. Mu ihema rya Dawidi niho basenga baririmbaga amasaha 28. Ni ukuvuga ngo kuririmba no gutazira Imana ni ukuzana ubwiza bw'Imana mu buzima bwawe. Mbese ni ubuzima bwa buri munsi bw'umukristo. Ndabibutse ko ari ishengero rya Zion Temple Celebration Center, ariko atari ryarindi muzi ngo mu Rwanda, ni rimwe ryo mu Burundi. Ni mu Burundi wacu, kumbure bamenyereye mu Rwanda hehe cyane gose, ariko uno munsi natwe turarifise nga mu Burundi kandi ni rya kera. Kubarizi murarizi cyane gose. Nongera bazo umurongozi ku bwawe yuri kurategura ikorane ugashama abaririmbyi, urumva ko ufise izindi nguvu ushaka gushika ko biciye mu guhimbaza kugira abantu barezagirwe. Mama Bishop yabitubwiye neza, ariko kubwiwawe urafise ukungene ubitubwira biciye mu guhimbaza, kuko ndizera ko umuririmbyi asanzwe abafise ikintu
kinini cyane abashaka gushikako arico cirore twe tuvuga muri TV yacu tuvuga ati ikirore nukwirabamwe aho twifuza kugera kohare yawe usanzwe urongoye ubona ikirore cyanyariki murakoze cyane icyo no kunganira kuri cyonye kandi shimangira kuri ico nuko intumbero nyamukuru kwanza icyatumye tunayita salon d'adoration. Salon ni kibanza ushobora ni kibanza umuntu aba yiyaguye ubwa mbere na mbere uri muri salon dufate nk'iwawe n'ahantu uba wiyaguye. Rero nazobwira ngo tufate ico kivugo tuvuge ngo tuzoyita salon d'adoration n'ahantu hiyaguye duhimbariza mw'Imana nkuko mama Bishop yakivuze amasaha 28 kuri 28 duhimbaza Imana duhamagara ubwiza bw'Imana nka korale duhimbaza twe turabavuga butumwa mu buryo bw'indirimbo nico twe twahamagariwe. Rero nico gituma twavuze tutireka Imana tuyihahiya tuyirondera ahantu hiyaguye twohimbariza Imana duhamagara ubwiza bw'Imana. Tuhora tubikora chaque premier vendredi wa gatanu wa mbere w'ukwezi kenshi chaque mois niko duhora tugikora ico gikorane iminsi yose wa gatanu wa mbere w'ukwezi niwo mwanya twahariye salon d'adoration ahiyaguye y'Imana dushobora guhimbariza Imana nka korale Azafu nkuko Imana yagiye ikavuga ngo shaka kuvyagira ku buturo bw'umusozi Sioni. Nico cyatumye natwe nka korale Azafu dushobora kugira ico kivugo cyo kuvuga ngo ahiyaguye y'Imana duhamagara ubwiza bw'Imana bumanuke kuko mu guhimbaza habamo n'imbaraga zindi ziri inyuma yo guhimbaza habamo gukira ingwara habamo kubohoka habamo ni ibintu byinshi biba mu iyo wiyaguye ufashe umwanya wo kwiyaguye uhimbaza Imana so biri muri kimwe mu civugo cya korale Azafu. Urumva ko umurongozi abisigura neza korale Azafu urumva ko bafise ikirore gikomeye cyane nongera ndabibutsa ni misi yose umunsi wa gatanu uhereze utangurira ukwezi urumva ko ni ibintu byama biba buri kwezi urumva ko ni ibintu biryoshye cyane. Ndabashimire mama Bishop n'umurongozi wa Serukiye Korale Azafu ndaryohewe cyane kubona mpaya kana kajyo. Murakoze cyane natwe turaryohewe turanabashimiye kandi tubasaba kugira ngo muzakomeze mudufashe muri publicité kugira ngo iyi presence y'Imana ikwire mu gihugu cyose. Nigiki wobwira abakunzi badukurikirana uciye kuri Miro TV 257 kugira bazorushize bakurikirana ibikoregwa cyane cyane hanini ku mashengero kumbure simwe menyene hariho n'andi mashengero ariko wowe urafise akajambo bwira abadukurikirana kuri Miro TV 257 kugira barushize gukurikirana channel yacu. Ndakangurira cyangwa se ndingingira abantu bose badukurikira kandi batwumva ko turi shengero Zayoni tukaba turabo muri ministère la parole ijambo ry'ukuri. Hari ibyiza byinshi biri ahangaha kuko iyo wumvise ubuturo bw'Imana na presence y'Imana hariho ikintu kiba kidasanzwe ku buzima bw'umuntu. Rero tukaba tubararitse ko dufite ibihe byiza cyane, dufite ibihe byo kumva ijambo ry'Imana, dufite ibihe by'amasengesho ya buri munsi, tukagira n'ibihe byo kuramya Imana. Rero muri uko kuramya Imana tuba twifuza ko icyo cyubahiro cy'Imana kimanuka muri Zayoni gikwire mu gihugu cyose kuko Zayoni ni ishengero rikorera mu isi yose. Bivuga ngo nimba ari ubwiza bw'Imana buba bwamanutse buri shengero rigira vision yayo. Twebwe ni ugutegura umugeni wa Kristo. Rero mu gutegura umugeni wa Kristo nuko ubwami bw'Imana bugaruka bukaza hano mu isi kugira ngo ubwami bw'Imana buganze nuko bugaragara ku misozi yose indwi. Ku musozi wa politiki ubwiza bw'Imana bukagaragara, muri famille ubwiza bw'Imana bukagaragara, muri economy ubwiza bw'Imana bukagaragara, muri media ubwiza bw'Imana bukagaragara. Kaba ndabashimiye ko muri media muhagaze neza mukaza mu mashengero. Iki ni ikintu gikomeye kandi gihambaye. Mbese navuga ngo mu misozi yose karindwi no mu idini hari ukuntu abantu bamaze gufata kw'iby'Imana ari bitakigira valeur. Ariko nimba ushaka kuryoherwa mwene data, nimba ushaka success kuri iyi nimba ushaka kugubwa neza kaze muri Zayoni uzahaga umubiri kandi uhage n'impwemu. Murakoze cyane ku kibazo cyiza. Buri eglise igira structure yacu muri Zayoni, buri departement ibirongewe n'umushumba. Rero umwungere uyoboye Azafu ni jewe. Rero kumbona muri Azafu icyambere nkunda kuririmba kandi ndagerageza nubwo imyaka ari myinshi. Hari abantu bacashaka kuryoherwa ngo dushishiriza ko amasegonde nk'atanu. Ndanyuzwe kuko ngufite ndamahoro ndashima cyane ko yanguye
akanshigikira ndeba hirya ndeba hino urukundo rurangose amen. Nk'icyo novuga ko kenshi atari uko bimeze. Iminsi yose hama hariho iyerekwa mu barongozi, nkashima ko ku bwanje byaciye mu barongozi b'ishengero barimo mama bishop na papa bishop babonye kumbure ko ndi wo kwizegwa, bampa uwo murimo wo kuyobora kohale bitajanye peut-être n'imyaka, bitajanye kumbure n'igihagararo, ariko bijanye kumbure n'impano babonye muri jewe. Baravuga ati turakwizeye, muga sinibaza ko biba bijanye n'ikintu c'imyaka, biba bijanye no kuraba kw'abashumba babona kure, bakavuga ati uyu muntu turabona ko iki gikorwa yo gishobora, kandi kubw'ivyo ndashima Imana kuko duhagaze neza. Icubaro n'iki ubutumwa notanga kubigeme bari muri kohale nuko kimwe ubwiza iyo bavuga ko turi ishusho rya Kristo, amen, tugaragaza ishusho rya Kristo muri twebwe. Icyo ni ikintu kimwe cy'agaciro umwana w'umwigeme wo muri korale atizwa kwirabirako, akavuga ati jewe uko biri kose nsa na Kristo, kandi ishusho ryo kusa na Kristo ni ishusho ritandukanye cyane n'umukobwa aba akiri hanze. Dufate wa wundi ataramenya Kristo mu bugingo bwiwe, amenye le valeur z'umukobwa nka valeur Esther yari afise mu gihe ca kera, ndagutwaye nko muri Bibiliya gatoya. Umwana w'umwigeme akitahura akamenya icyo ari cyo kuba wa Kristo, kwiyegurira Kristo, biba bitandukanye cyane n'umwigeme akiri hanze. Rero nkashima Imana kubw'abigeme bacu muri kohale Azafu, n'abigeme basobanukiwe ukuri kw'Imana, n'abigeme bagendera ijambo ry'Imana, kandi n'abigeme buzuye imbaraga z'Imana muri bo. Hanyuma ku basore nabo bakiri hanze, kumbure ndabahamagarira ko bo kwiyegurira Kristo, kuko hanze n'umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo aho hanze ni habi, hanze ni habi. Isi y'ubu iri kwitwara abantu mu bintu bitandukanye bitagira akamaro, ariko iyo uri mu ijambo ry'Imana, iyo uri muri Kristo Yesu, uhinduka icyaremwe gishasha. Kubwanje numva ko umusore mwiza muri iki gihe ari umusore yo kwiyegurira Kristo, kuko isi iri kwitujana ahantu habi hatagira ubuzima, ariko muri Kristo niho honyine hari ubuzima.